Ndakulandirani nonse madzulo ano chifukwa cha kupitiriza kukhala ndi chidwi chanu chomvetsera uthenga wabwino umene ukulalikidwa ino amene muli ndi mwayi woonera komanso mwayi omvera uthenga umenewo. Muchitenge chinthu chimenechi kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene Mulungu wachikonza pa moyo wanu makamaka mu nthawi ino imene ndi nthawi ya mavuto komanso nthawi ya msautso. Ndipo anzanga pompano akhala ali nkulalikira uthenga makamaka uthenga wake ndiokhudzana ndi chipulumutso mwa Khristu. Koma ine mu tsiku la lero ndikufuna ndipitirize chifukwa titamva uthenga onsewu mwina mukhoza kukhala ndi funso, ndipo funso limenelo likhoza kukhala lonena kuti kodi ndi chifukwa chiyani chipulumutso Mulungu anachika mwa Yesu Khristu? Funso limene likhoza kukhala funso limene likhoza kubwera kwa inu, ndipo mu mphindi zochepa zimene ndikufuna kuti tikhale tili nkuonera limodzi kuchokera mawu a Mulungu, tiyesetsa kuyankha funso limenelo, komanso funso limenelo likuyenera kuyankhidwa momveka bwino ndithu. Ndikufuna ndifotokoze kunena kuti uthenga wabwino umatikumbutsa ife ngati anthu makamaka chimene chili chosowekera chathu, ndipo chosowekera chimenechi ndi chikhululukiro cha machimo. Monga inu mukudziwa koma inenso ndikudziwa kunena kuti Bible limafotokoza momveka bwino kuti palibe kusiyana koma kuti tonse tinachimwa ndi kuperewera pa ulemerero wa Mulungu. Ndipo chifukwa cha tchimo limenelo ndi vuto lalikulu kwambiri limene mtundu wonse wa anthu pa dziko lapansi unagwidwa nalo. Ndipo vuto limeneli ndi limene ngakhale pano likuoneka kuti ndilophweka, koma ndi vuto lalikulu kwambiri chifukwa mwachitsanzo titaona kuna kuti kumayambiriro Adamu ndi Hava amene ni makolo athu atachimwa uchimo umodzi okha, Mulungu anawachotsa munda wa Eden ndipo anawathamangitsa, ndipo ubale umene unalipo pakati pa iwo komanso ndi Mulungu, ubale umene unawonongeka. Izi zikufuna kutanthauza kuna kuti tchimo ndi vuto lalikulu kwambiri limene Mulungu chifukwa iye ndi woyera samafuna kuti akhale pafupi ndi tchimoyo. Komabe tikuona kuna kuti ngakhale Mulungu anamthamangitsa Adamu ndi Hava munda wa Eden, tikuona kuti limenelo ndi vuto limene iwo anali nalo, koma vuto limene linafikanso kwa anthu onse, ndipo mawu amafotokoza kuti uchimo unachoka kwa Adamu ndi Hava ndi kupita kwa gulu lonse la anthu. Ndifake pa chifukwa chimenechi tikuona kuna kuti uchimo umenewu uli ndi zotsatira zoopsa kwambiri, monga anzanga akhala ali nkulankhula makamaka mkati mwa sabata imeneyi kuna kuti uchimo uli ndi zotsatira zoopsa. Mu nthawi ino yapansi ndi zotsatira zake zochepa, koma makamaka tikachoka pa dziko lapansi ndipo tikupita ku umuyaya kumeneko ndi kumene kuli zotsatira zoopsa za uchimo ngati tichoka pa dziko lapansi uchimo usanakhululukidwe. Ndipo pa chifukwa chimenechi Mulungu muchisomo komanso muchikondi chake anakonza njira, ndipo njira imeneyo anayikonza kuna kuti ifeyo tikhoza kukhululukidwa komanso tikhoza kumasulidwa ku uchimo kudzera mu njira imeneyoyo. Ndipo ndifake timalankhula zokhudzana ndi Ambuye Yesu Khristu. Bible likufotokoza Ambuye Yesu Khristu ngati mpulumutsi amene anabwera kudzapulumutsa anthu ku dziko lapansi ku nthenda imeneyi imene ndi yopsa kwambiri kuposa COVID-19 imene dzina lake ndi uchimo. Ndipo tikuona zimenezo makamaka titatembenukira vesi lathu la lero limene tufuna tiliwerenge. Vesi limenelo ndi Exodus chapter yake cha 13, ndipo tidzawerenga ndime yake ya makamaka ya Exodus chapter 12 ndime yake ya 13. Ndipo akunena kuti ndipo mwaziwo udzakhala chizindikiro kwa inu pa nyumba zimene mukhalapo, pamene ndiona mwaziwo ndidzapitirira inu, ndipo sipadzakhala mliri wakukuwonongani pakukantha ine dziko la Igupto. Mulungu anakhala ali nkuonetsera kuyambira pachiyambi kuna kuti pamene ana a Israeli anali ku ndende komanso ku ukapolo ku Igupto, ndipo pamene anatsala pang'ono Mulungu kuti atuluke mu dziko limenelo, Mulungu anamtuma Mose ndikuna kuti apite kwa Farao akamuze Farao kuna kuti ulole anthu anga kuti atuluke kuti akanditumikire ine komanso akandipembedze ine. Tikuona kuna kuti Aisraeli ali ku Igupto sanathe kumtumikira Mulungu komanso sanathe kumpembedza Mulungu, anayamba kutumikira milungu ya ku Israeli ya ku Egypt. Ndipo zimenezi anaona Mulungu kuna kuti ayenera kutuluka kuti apite ku dziko la kwawo kuti akathe kumpembedza komanso kumutumikira iye. Koma tikuona kuti anthu amenewa pakutuluka
ndi chithunzithunzi cha chiwombolo chimene tili nacho, ndipo sanangotuluka popanda mwazi. Mulungu anakonza njira yonena kunena kuti mwazi wa mwana wankhosa wa chaka chimodzi wa mamuna kapena mwazi wa mwana wa mbuzi wa chaka chimodzi ayenera kuphedwa, ndipo akaphedwa mwazi wake udzapakidwa pa chitseko, ndipo umapakidwa pa chitseko, ndipo mngelo wa kuononga akadutsa pakati pa zigono zimenezo kapena pakati pa manyumba akuononga anthu, akaona nyumba yopakidwa mwazi, tikuona kuna kuti mngelo amadumpha nyumba imeneyo osakaphamo anthu amene ali ana oyamba amene ali nyumba imenemo, koma amapitirira kwina. Ndipo akapitirira choncho nyumba imeneyo imakhala kuti yaomboledwa kapena kuti yatetezedwa, chifukwa mngelo amene amaona mwazi, ndipo mwazi chinali chizindikiro. Choncho Bible limafotokoza kuti Ambuye wathu Yesu Khristu anakhetsa mwazi wake pa mtanda, ndipo atakhetsa pa mtanda tikapita pa 1 Korinto chapter 5 ndime 7 amafotokoza kuti Khristu pasika wathu waphedwa. Ndipo vesi limeneli likufuna kutanthauza kuna kuti likutitsimikizira kuna kuti nchifukwa chani Yesu Khristu ndi mpulumutsi, kapena pakukhulupirira Yesu Khristu ifeyo timapulumutsidwa kapena timakhululukidwa machimo athu. Taphunzira zimenezo kuchokera ku buku la Genesis. Tikuona kuna kuti mu mwazi muli mphamvu imene ndi yakupulumutsa, ndipo tikapita kwa Hebrew chapter 9 ndime 22 akuna kuti popanda kukhetsa mwazi palibe chipulumutso. So tikuyankha funso limeneli kuti nchifukwa chani chipulumutso chili mwa Yesu Khristu, nchifukwa chani tiyenera kukhulupirira mwa Yesu Khristu kuti tipulumutsidwe. Tikuona kuna kuti tikuyenera kukhulupirira mwa Yesu Khristu chifukwa Yesu Khristu anagwira ntchito ya mtengo wapatali kwambiri yopulumutsa miyoyo yathu chifukwa cha mwazi wake umene anaukhetsa pa mtanda. Ndipo mwazi umenewo unatipatsa chipulumutso, ndipo Mulungu anakhala ali nkulankhula kuchokera makamaka ku nthawi ya Yesu Khristu asanabwere mu zithunzithunzi kuti anthu tikazindikire kuna kuti popanda kukhetsa mwazi palibe chipulumutso. Ndipo takhala tili nkumva zokhudzana ndi chipulumutso chimene Yesu Khristu akupereka, koma anthu osiyanasiyana mu tsiku la lero kuno ku Malawi tidzaona kunako kuti pa nkhani ya chipulumutso anthu ambiri timakhala ndi maganizo olakwika osiyanasiyana. Ambiri timaganiza kuti ndipulumutsidwe ntchito zanga zabwino zikhoza kutipulumutsa. Ena timaganiza chonchi kuti ndipulumutsidwe ndiyenera kumapita ku chalichi. Kuti ndipulumutsidwe ndiyenera mwina kumapereka ndalama ku chalichi. Kuti ndipulumutsidwe mwina ndiyenera kupanga ntchito zabwino. Ndipo amene ndi maganizo osiyanasiyana anthu amene timakhala nawo. Koma Bible pa nkhani ya chipulumutso limalankhula mwachindunji komanso limalankhula khoza kuti munthu asamvetsetse, koma kuti munthu amvetsetse kuti chipulumutso chili pa kukhulupirira Yesu Khristu ngati mpulumutsi. Ndipo tikuona kuna kuti pa vesi limene taliwerenga Mulungu ananena kuti ngati nditaona mwazi ndidzakudumphani pamenepo. Mulungu sanauze ana Israeli kuti ndikadzaona ntchito zanu zabwino ndesi ndidzalowa nyumba imeneyo kukuononga, chifukwa tikudziwa kuti ana Israeli pa nthawi imeneyo ntchito zawo sizinali zabwino, chifukwa nawonso anayamba kulambira milungu imene Aigupto amayilambira kwa Aigupto. Ndipo pakati pawo panalibe ntchito zabwino, panali ntchito zoyipa zokhazokha, mukudziwa anakhala ku ukapolo kwa zaka zambiri. Ndipo Mulungu sananena kuti ngati ndidzaona zopereka zanu, koma Mulungu ananena kuti ngati ndidzaona mwazi. So zimene Mulungu amachita kwa munthu amene wamukhulupirira Yesu Khristu ngati mpulumutsi wake ndizonena kuti mwazi wake umamutsuka munthu ameneyo, kumuyeretsa, kumusambitsa, kukhala olungama ngati sanachite uchimo ngakhale umodzi. Zoonadi Bible afotokoza kuti ife tinachimwa, ndipo machimo athu ngati sakhululukidwa ndiye kuti ali ndi zotsatira zimene ndi zoopsa kwambiri, ndipo zotsatira zake ndi ku Gehena. Koma tikufuna tiyamike Ambuye chifukwa mwazi uli ndi chotetezera choti ife ngati tiyika chikhulupiriro chathu pa Yesu Khristu kuti ndi amene anafa pa mtanda chifukwa cha machimo athu onse amakhululukidwa nthawi yomweyo, chifukwa muli mphamvu yodabwitsa mu mwazi wa Yesu Khristu. Okondedwa omvera amene madzulo ano mukundimva, mukulalikidwa kwa mawu a Mulungu, komanso amene mukutionera, ndikufuna ndikulimbikitseni komanso ndikufuna ndikudandaulireni kuna kuti ikani chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu, chifukwa Mulungu ngati angakhululukire machimo anu ngati moyo uno utatha, ngakhale muliri umenewu wafika pakati pathu, chikhoza kukhala chinthu chosaopsa pakuzindikira kuna kuti mwayika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu ndipo machimo anu akhululukidwa, ndipo Mulungu akuna kuti ndipo akaona mwazi wa Yesu Khristu pa moyo wanu
adzadumpha ndipo kuona kumene kusukuzabwera kwa inu. Ndipo chimenecho ndiye chipulumutso chimene Mulungu achipereka. Tikufuna tiyamike Ambuye inu nonse amene makhala muli nkuonera makamaka mkati mwa sabata yonseyi. Mwina makhala muli kufunsa mafunso kuti nchifukwa chani ntchito zanga sizingandipulumutse. Mwina makhala muli kufunsa mafunso kuti nchifukwa chani kupita kutchali sizingandipulumutse. Mwina kutheka makhala muli kufunsa mafunso osiyanasiyana, koma mu tsiku la lero ndikukhulupirira kuti mwalandira yankho limene ndilophweka kwambiri. Mulungu anayika chikhululukiro cha machimo athu mwa Yesu Khristu, chifukwa Yesu Khristu anakhetsa mwazi wake wamtengo wapatali kuti onse amene akhulupirira iye asatayike ku gehena koma akhale nawo moyo wosatha. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri.